Felly, newn ni droi nawr at Efengyl Ioan. Ni'n mynd i ganolbwyntio ar y 5 adnod cyntaf. Ni'n mynd i ddarllen yma hyd ar adnod 19. Felly, Ioan, Efengyl Ioan, penod 1. Yn y dechreuad roedd y gair. A'r gair oedd gyda Duw, a Duw oedd y gair. Hwn oedd yn y dechreuad gyda Duw. Trwyddo ef y gwneithbwyd popeth, ac hebddo ef ni wneithbwyd dim ar awneithbwyd. Ynddo ef roedd bywyd, a'r bywyd oedd oleuni dynion. A'r goleuni sydd yn llywyrchu yn y tywyllwch, a'r tywyllwch nid oedd yn ei amgyffred. Yr oedd gŵr wedi anfon oddi wrth Dduw, a'i enw Ioan. Hwna ddaeth yn tystiolaeth fel y tystiolaethau am y goleuni, fel y credau pawb trwyddo ef. Nid fe oedd y goleuni, ond fe anfonwyd fel y tystiolaethau am y goleuni. Hwn ydoedd y gwir oleuni'r, hwn sydd yn goleuo pob dyn sydd yn dod i'r byd. Yn y byd yr oedd e, a'r byd a wneithbwyd trwyddo ef, a'r byd nid adnabu ef. At ei eiddo hun y daeth, a'r eiddo hun nis derbyniasant ef. Ond cynifer ag ei derbyniasant ef, fe arodde sydd iddynt allu i fod yn feibion i Dduw, sef i'r sawl a gredant yn ei enw ef. Y rhai ni aned o waed, nac ewyllus y cnawd, nac ewyllus gŵr, ond o Dduw. A'r gair a wneithbwyd yn gnawd, ac a drigodd yn ein plith ni, ac ni a welsom ei ogoniant ef, gogoniant megis yr unig anedig oddi wrth y tad, yn llawn gras a gwirionedd. Ioan a dystiolaethodd amdano ef ac a lefodd gan ddweud, hwn oedd yr un y dywedais amdano, hwn sydd yn dod ar fy ôl i,
a ddaeth o'n blaen ni. Canis yr oedd e fe o'n blaen ni. Ac o'i gyflawnder ef y derbyn iasom i oll, a gras am ras. Canis y gyfraith a roddwyd trwy Moses, ond y gras a'r gwirionedd a ddaeth trwy Iesu Grist. Ni welodd neb dduw erioed, yr unig anedig fab, yr hwn sydd ym mynwes y tad, hwnnw a'i ysbysodd ef. Amen. A newn ni ganu unwaith eto cyn dod at y bregeth, emyn 527. A mae Ioan fyna themau mawr yn dos yn yr hyn mae e'n gyflwyno i ni. A fan hyn hefyd, cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod hael na lloer na ser uwchben, fe drefnwyd ffordd yng nghyngor tri yn un, i achub gwael golledig eog ffyn. 527. O fel wedys i ni'n Ioan
1 y bore yma. A mae Ioan, mae'n dweud reit ar ddechrau Efengyl, mae'n esbonio beth yw ei fwriad e. Ac wrth gwrs, pan ni'n darllen unrhyw stori, mae angen darllen i'r diwedd mwyn deall y dechrau, ynddo? Ac mae Ioan yn esbonio ni ar y diwedd beth yw'r bwriad, pam mae'n ysgrifennu'r Efengyl, pam mae'n sgwennu'r stori yma am Iesu Grist. A ni'n sylwyr geiriau hyn yn Ioan 20, a'i ddarllen nhw i ni. Llawer hefyd o arwyddion eraill a wnaeth yr Iesu yngwydd ei ddisgyblion. Y rhai nid ydynt ysgrifenedig yn y llyfr hwn. Eithir y pethau hyn a ysgrifennwyd, fel y credwch wy, mae Iesu yw Crist, nid cyfenw ond teithio, ceidwad, gwaredwr, y Meseia. Mae Iesu yw Crist mab Duw, a chan gredu y cathwch fywyd yn ei enw ef. Felly ni'n sylweddoli, beth mae Ioan yn neud yw mae'n rhoi tystiolaeth i ni. Mae'n parchu'r darllenwyr, mae'n parchu'r gynulleidfa, mae'n parchu ni heddiw yma. Yn ddigon i feddwl, wel, ni ddim yn mynd i ddilyn Iesu Grist yn ddifeddwl, mae angen rhoi tystiolaeth i bobl. Fel bod nhw'n gallu credu, dyma'r Iesu yma, wir ceidwad yw e. Wir, pwy mae'n honni bod yw e. A mae'n cyflwyno tystiolaeth i ni. Ac wnaethon ni jyst darllen fyna, ond mae'n cyflwyno'r tystiolaeth i ni fel bod ni'n gweld Iesu wir yw'r ceidwad neu'r gwaredwr. A trwy gredu hynny, yr ail beth yw, wrth gwrs, bod ni'n cael bywyd tragwyddo. Mae bywyd yn Iesu Grist. A mae'r ddau beth wrth gwrs, ni'n gwybod fel Cristnogion yn mynd llaw yn llaw. Credu yn Iesu Grist. A bywyd tragwyddol. Maen nhw ynghlwm a'i gilydd. Medd Iesu, hyn yw bywyd tragwyddol i fynd adnabod di yr unig wir Dduw ar hwn anfonais di, Iesu Grist. Felly be mae Ioan yn neud? Mae'n peintio pictiwr i ni. Mae'n creu darlun i ni gael gweld pwy yw Iesu. Na chi, gwestiwn pwysig, ynddo fe? Falle cwestiwn sy'n mynd yn angof i llawer o'n cwmpas ni, ond cwestiwn i ni'n ystyried y bore yma. I ni gael bywyd tragwyddol, ac yn fwy na hynny, profi llawnder bywyd tragwyddol. Falle bod dim angen dweud hyn, falle bod yn amlwg i bawb, ond sy'n modd mwynhau cwmni rhywun, tan bod ni'n nabod nhw go iawn, tan bod ni wedi dod i'w nabod nhw, a'i wir nabod nhw. A mae Ioan yn neud hyn, mae wir eisiau ni ddod ymlaen. Chi'n gweld, sneb yn y byd sydd ddim angen y gwirioneddau hyn. Achos neillai bod ni erioed i clywed nhw'r blaen, neu bod ni wedi, ond mae angen gwybod nhw'n fwy. Mae angen dod i nabod y person yma yn fwy. Pwy yw Iesu? Mae Ioan yn gwybod, dyna sydd chi'n mynd i gael bwyd tragwyddol. Dyna sydd chi'n mynd i fynd ymlaen i fwynhau e hyd yn oed fwy fyth. Pwy yw Iesu? A dyna'r cwestiwn ni'n credu mae Ioan yn ateb i ni trwy'r Efengyl yma. A wyddwch chi beth? Dyma yw y peth pwysicaf yn unrhyw berson, sydd yn beth maen nhw'n credu am Dduw. A falle bod hwnna ddim yn rhywbeth i ni'n meddwl amdano fel lot pan ni'n mynd o gwmpas yn y bywyd bob dydd, ond pan ydych chi'n meddwl am y peth, mae'n neud sens yn dweud. Beth ni'n credu am Dduw yw'r peth pwysicaf amdano ni, oherwydd mae'n diffinio popeth arall yn dweud. Pan mae dynnu'r persbectif mae am Dduw, mae popeth arall yn syrthio i'w le. Mae'n mynd i wneud gwahaniaeth pan ni'n ystyried ein swydd, pan ni'n ystyried, ffrindiau, teuluoedd, beth ni'n mynd i wneud gyda'n amser ni. Mae pob penderfyniad arall yn dibynnu ar ydyn ni wir yn nabod y Duw yma sydd yn y Beibl.
Ac ni'n gweld y gwrthwyneb ar waith hefyd yn y Beibl. Ni'n gweld yr Israelied weithiau yn sylweddoli pwy yw Duw, a wedyn maen nhw'n addoli fe yn iawn, a weithiau mae'n mynd angof dyn nhw. Maen nhw'n anghofio pwy yw Duw. A chi'n gweld, falle, enghraifft fwyaf amlwg, yw yr Israelied yn dod allan o'r Aifft. Maen nhw newydd gweld y wyrth anhygoel yma, yr arglwydd yn gwahanu'r môr coch. A mae Moses yn mynd lan i'r mynydd i dderbyn y 10 gorchymyn, a chi'n cofio ydych chi? Ond yn y cyfamser, mae'r gynulleidfa i gyd yn gwneud llwair ac yn dweud, dyma o Israel, dyma be mae Aaron yn dweud wrth y gynulleidfa, dyma o Israel, dy ddiwiad i a ddaeth at i fyny o wlad yr Aifft. Felly, mae Duw di mynd yn rhywbeth sydd yn y cefndir ar ei cyfer nhw. Maen nhw'n credu dyma'r Duw cywir, ond maen nhw'n ei addoli fe'n anghywir. Maen nhw wedi gamddeall, dyn nhw ddim wir yn ei nabod felly. Felly, cred anghywir am Dduw, mae'n awtomatig, mae'n mynd llaw yn llaw â angrediniaeth ac anffyddlondeb. Mae Ioan yn gwybod hwnna. Dyn ni'n mynd i fod yn anffyddlon, dyn ni'n mynd i anghofio am Dduw, dyn ni'n mynd i fod yn ddifater am y peth, eblaw bod ni'n dod i nabod y person yma. Chi'n cofio pan oedd Iesu mynd o gwmpas, dim 2 neu 3 oedd yn ei ddilyn e rown, nag e? O torfeidd yn dod i ddilyn ei bob man oedd e'n mynd, achos oedd nhw wedi cael blas o rhywbeth. Oedd nhw wedi profi rhywbeth o'i gariad e. Oedd nhw wedi gweld bod rhywbeth real am y person yma. A mae'r union rhywun peth heddiw yma. Pan i ni wir yn gweld yr hyn mae Ioan yn cyflwyno i ni, ni ddim yn mynd i fod yn oeraidd. Ni'n mynd i fod ar dan ar gyfer Iesu Grist. A felly dyna pam mae Ioan yn cyflwyno y person yma i ni. Cyflwyno tystiolaeth i ni. Mae'n cymryd y peth o ddifri. Mae'n moyn i ni fod yn bobl sy'n meddwl trwy bethau a gwybod y person yma, nabod y person yma. Pan ych chi'n meddwl am y cwestiwn hyn, mae e mor berthnasol i ni heddiw yma, dyw e? Achos pan i ni'n gallu rhannu dy pobl eraill am pwy yw Iesu Grist, y newyddion gorau yn y byd yw e. Mae Ioan newydd dweud, pwy sy'n mynd i roi bywyd tragwyddol i ni? Wel, Iesu Grist. Pwy sy'n mynd i newid ni, greu ni ffrwythlon? Wel, nabod Iesu Grist. A'r un peth hefyd wrth rannu gyda pobl eraill. Pwy yw Iesu yw'r cwestiwn pwysicaf. A chi'n gwybod fel fi, prin iawn yw'r cyfleoedd ni'n cael ynddo. Prin iawn yw'r cyfleoedd ni'n cael i siarad yn ddifrifol, galon i galon gyda rhywun. Dyw'r sgyrsiau jyst ddim yn digwydd dyddi yma. Prin iawn i ni'n cael cyfle i siarad gyda pobl fwy na 5 munud, ynte? Ond am beth i ni'n mynd i siarad pan ni'n cael un cyfle? Mae rhywun yn gofyn i chi, beth yw'ch gobeith chi? Pam chi'n credu beth ych chi'n credu? Am beth i ni'n mynd i sôn? Wel, dyma ateb Ioan. Am Iesu Grist yn syml iawn. Nabod wir. Gallu ateb y cwestiwn yma. Pwy yw Iesu? Oedd na bethau rhyfeddol yn digwydd pan oedd pobl yn dilyn Iesu Grist. Oedd pobl yn cael bywyd newydd. Oedden nhw'n cael gweld, oedden nhw'n cael ei gwella holl afiechydon nhw. Wel, mae'r union yr un peth yn wir heddiw yma. A rhwngddo ni, mae pobl yn gweld Iesu Grist. Pan mae pobl yn cwrdd â ni, ac i ni'n adlewyrchu'r cariad yna, mae bywydau yn newid. Mymryn wrth mymryn, neu weithiau yn drawiadol, fel oedd e'n profiad Paul ar yr heol Damascus. Mae'n gofyn y cwestiwn de. A ni'n mynd i ystyried hwn gyda'n gilydd nawr am weddill y bregeth. Pwy yw Iesu? Ac jyst o'r 5 adnod cyntaf yna, ni'n mynd i sylwi. Falle bod yn werth i fi jyst darllen yr adnodau eto. A nhw'n bethau anhygoel i ni'n clywed yn dydyn. Yn y dechreuad yr oedd y gair, a'r gair oedd gyda Duw, a Duw oedd y gair. Hwn oedd yn y dechreuad gyda Duw. Trwyddo ef y gwneithbwyd popeth, ac hebddo ef ni wneithbwyd dim ar a wneithbwyd. Ynddo ef yr oedd bywyd, a'r bywyd
o goleuni dynion. A goleuni sydd yn llywyrchu'r y tywyllwch, a'r tywyllwch nid oedd yn ei amgyffred. A fi moyn i ni ystyried dau beth a'r goblygiadau o'r ddau beth yn ni, ond y peth cyntaf, fwy amlwg, mae Ioan yn rhoi yn y lle cyntaf oll. Mae'n credu dyma'r peth pwysica. Os mae rhywun yn mynd i ddarllen yn efengeli, a dim ond darllen un paragraff, beth mae'n rhoi gyntaf? Mae'n rhoi gyntaf bod Iesu Grist yn dduw. Gorau mae'n defnyddio geirfa, wrth gwrs, fel rhywun yn ysgrifennu yn ei gyfnodau, mae'n meddwl am y Torah. Mae'n meddwl am y gyfraith Iddewig. Mae'n meddwl am eirfa yn Genesis, yn dywe. A mae'n dweud, wel, na i ddechrau yn y dechreuad. Mae'n dweud, yn y dechreuad. Mae moyn i ni wneud y cysylltiad yna gyda awdur bywyd. Yn y dechreuad, mae'n dweud. Mae'n dweud, roedd y mab yna, yn rhagwyddoldeb gynt, yna gyda'r tad yn llunio y cyfan, y pethau rhyfeddol i ni'n gweld yn cwmpas ni. Pwy yw awdur y cyfan? Iesu Grist. Ac wrth gwrs, mae'n dweud, mae'n ei cysylltiad pellach gyda Genesis, achos mae'n dweud fel hyn yn dweud. Yn Genesis, diwaddwedodd. Tro ar ôl tro, mae'n rhoi gyrchymyn diwaddwedodd, enghraifft, bydde goleuni a goleuni a fi. A mae Ioan yn dweud, dyma chi y gair. Dyma Duw y Tad yn llefaru, yn cydweithio gyda'r gair ac yn creu y cyfan. Mae'n rhoi yn y lle cyntaf oll, mae'n moyn i ni wneud y cysylltiad yn ni. Mae Iesu Grist yn greawdwr. Dim jyst Duw y Tad. Pan ni'n gweld y golygfeydd anhygoel sydd yng Nghymru, ni'n gallu gweld, wel, mae hwnna'n adlewyrchiad i ni o pwy yw Iesu Grist. Mae pob math o rhyfeddodau. Mae'n wych gwylio y rhaglenni David Attenborough. Chi'n gweld y rhyfeddodau anhygoel yma. A chi'n gallu dweud, chi'n bod, dyna new i. Dyna Iesu. Dyna pa mor anhygoel yw e. A mae Ioan eisiau ni allu dweud hynny yn gyntaf oll. Mae'n bwysig i ni wybod bod Iesu yn dduw. Ac ni'n cael enghraifft arall o hyn yn y Beibl. Bwysig gwybod bod ein gwaredwr ni yn dduw. Chi'n cofio pan nath Duw anfon Moses unwaith eto yn yr un hanes, ar ddechrau'r hanes Israeli, yn dod allan o'r Aifft. Duw yn anfon Moses i gyrchu bobl e. Mae Moses yn gofyn, wel, beth i fi mynd i dweud? Pwy sydd i'n anfon ni? Pwy sydd i'n anfon ni i wneud y gwaith hyn? Pam bod gen i'r awdurdod hyn? A dwedodd Dduw wrth Moses, y dwyf yr hwn, y dwyf. Dywed hyn wrth bobl Israel, y dwyf am anfonodd atoch. A'r pwynt yw hyn. Mae eisiau'r Israeliad wybod dyma Duw. Dyma'r Duw sydd yn ei achub nhw o'r Aifft ac o gaethiwed. Mae Iesu yn dduw. Cyn creu popeth, uwchlaw popeth, yn creu popeth yn unol â'r Tad, Duw y Mab. A mae'n bwysig i ni heddiw feddu ar y gwirioneddau hyn, cael gafel ohonyn nhw. Mae'n drist i ddweud mae nifer yn cilio o'r gwirionedd hyn. Yn credu bod Iesu yn ddyn yn unig. Llawer yn credu bod yr atgyfodiad yn un ysbrydol yn unig. Ond mae Ioan yn dweud bod e'n dduw. Mae'n bwysig i ni gyfaddef yr un peth. Achos wrth gwrs mae Ioan yn gwybod. Heblaw bod ni'n sylweddoli taw Duw yw Iesu Grist. Fydden ni'n meddwl, wel, pam bod gyda fe hawl i fyny dim byd oddi wrtha i? Pam bod gyda fe hawl i ddweud wrtha i sut i fyw y mywyd? Ond mae Ioan yn dweud bod e'n dduw oherwydd dim ond Duw sydd ar hawl a'r gallu i wneud fel y fyno gyda'i greadigaeth. A mae'n gysur i'r Cristion. Mae'r cyfan, a mae'n llanast yn diwedd hyn o bryd. Ni jyst troi'r teledu mlaen am 5 munud, gwylio'r newyddion. Mae'n llanast, ond chi'n bod be, i'r Cristion i'n sylweddoli, mae'r cyfan, dan ben arglwyddiaeth yr arglwydd.
Sy'n byd yn sioc, sy'n byd yn dal Iesu, heb bod yn disgwyl y peth. Mae wedi llunio'r cyfan, mae wedi trefnu'r cyfan, a mae yna obaith anhygoel i ni yn y pen draw. Mae Ioan eisiau ni wybod reit ar y cychwyn bod Iesu'n Dduw, a mae gyda fe'r hawl i wneud a'r gallu i wneud fel y fyno gyda'i greadigaeth. Mae Ioan yn dechrau'r stori yma, mae'n sôn am y greadigaeth, a mae'n dod ar dystiolaeth yma i ni, a mae eisiau dweud wrthyn ni, chybod, yr olygfa fwyaf trawiadol, lawr at y manylyn lleiaf, mae yna rhyw ogoniant i'w weld yn does. A mae Ioan yn dweud wrthyn ni, Iesu sydd yma. Ac mae'r byd yn cwmpas ni, y byd gwyddonol, a maen nhw gyd yn ceisio ymchwilio'r gogoniant hynny. Dyna beth mae'r byd yn brysur yn ei. Dyn nhw'n sylweddoli hynny. Wrth gwrs, dyn nhw'n sylweddoli, dyn nhw'n cyfaddef taw Iesu sy'n arglwydd bod e'n Dduw, ond maen nhw'n gweld yr harddwch fel un ni'n ei weld e. A maen nhw'n gofyn, wel, sut? A pam? A maen nhw'n ymchwilio, a mae pobl yn ysgrifennu, mae pobl yn ffilmio, mae sylwebaeth ar y peth. Ond maen nhw mewn gwirionedd yn chwilio am yr ateb. Maen nhw'n chwilio am yr ateb. A beth sy'n rhyfeddol yw bod gyda ni fel Cristnogion, i ni'n gwybod yr ateb. Iesu Grist yn Dduw ac yn greawdwr. Dyna'r peth cyntaf. Yr ail beth i ni'n gweld yn y 5 adnod cychwynnol yma, mae Ioan eisiau ni wybod hefyd bod yr Iesu yma, y dyn yma oedd yn mynd o gwmpas yn wneud pethau da i bawb, bod e'n waredwr. A dyma chi ni'n clywed yn y 4 adnod. Mae'n sôn am oleuni gwahanol. Sylwch. Ynddo ef yr oedd bywyd, a'r bywyd oedd oleuni dynion. Mae wedi bod yn sôn am y greadigaeth, y cyfan, hyfrytwch i ni'n gweld yn cwmpas ni. A nawr mae'n dweud, wel, cofiwch, mae yna rhywbeth fwy hyfryd. Mae yna oleuni gwell. Mae fel bod e'n dweud, heb i chi weld o goleuni hyn, chi'n yn gallu gwneud synwyr o'r gweddill. Heb i chi weld gwir oleuni. Ystym da chi syniad beth yw harddwch. Mae Ioan yn dweud wrthon ni ddod os yn eisiau gweld go iawn. Allwch chi ddim deall y stori heb gwrdd ar awdur. Allwch chi ddim deall y darlun heb gwrdd ar arlunydd. Mae'n dweud mae popeth arall fel nentydd, ond dyma yw'r ffynon. Chi wedi profi lluniau, chi wedi profi llawenydd, ond dewch i'r creawdwr, dewch i'r un sy'n rhoi'r pethau yna i ni. Dewch at yr un, y tarddiad, y ffynon bywyd yma. A dyna'r emyn ganon ni gyda'n gilydd, ynddo, cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod hael na lloer na ser uwchben. Fe drefnwyd ffordd yng nghyngor tri yn un i achub gwael golledig eog ddyn. Dim rhyw gair Saesneg afterthought, dim meddwl wedyn am y peth nath yr arglwydd. Yn creu y cyfan, yn creu goleuni hyd yn oed, roedd gynna fe oleuni llawer gwell mewn golwg. Dyma'r llwyfan i Duw gael ddangos, nid jyst bod e'n greawdwr, ond bod e'n waredwr. Mae Iesu Grist yn ganolbwynt i'r cyfan. Mae'r tad, Duw y mab yn wneud y cyfan, fel bod e'n gallu dangos taw ynddo ef yr oedd bywyd. Mae hwnna yn anhygoel, yn dweud. Chi'n gallu gofyn y cwestiwn, pam i ni fan hyn, heddiw yma? Achos bod Duw eisiau i ni wybod bod Iesu Grist yn ganolbwynt i bopeth. Dim cyd-ddigwyddiad, dim ni sydd ar y cyrion o pawb arall yn iawn. Nage, mae Duw eisiau i bawb wybod, pawb ym Machynlleth wybod, bod yna oleuni llawer gwell. A dyna ystyr y stori. Mae pob machlud hael, mae pob gwawr, mae pob peth hardd ni'n gallu gweld yn y byd yma yn tystiolaethu bod yna harddwch
hyd yn oed gwell. A mae'r Cristion di weld e. Mae'r Cristion di dod at y gwir oleuni yma. Dyna yma Ioan yn sôn amdano fe. Mae pob man arall yn dywyllwch. Ond mae goleuni i'w fwynhau yn Iesu Grist. Felly dyna'r ddau beth dwi eisiau dweud am Iesu. Mae e'n greawdwr, ond llawer mwy na hynny. Mae e'n waredwr. Mae wedi creu goleuni ni gael gweld, ond mae yna oleuni llawer gwell hefyd i ni gael profi. Felly, y peth ola dwi eisiau wneud yn nawr yw ystyried, wel, beth sydd rhaid i ni wybod o ganlyniad i'r ddau beth yma? A dwi'n credu bod Ioan eisiau ni ymateb. Pan i ni'n gweld y golygfa, pan i ni'n gweld byd natur, mae yna ymateb yn does. A mae Ioan eisiau i ni ymateb. A dwi'n credu bod yna ddau beth i ddweud. Mae Ioan yn ysgrifennu at y rheini sydd heb gredu, ac mae'n ysgrifennu at y rheini sydd barod wedi credu. Mae'n gwybod hynny. Mae'n gwybod bydd rhai yn clywed y geiriau hyn am y tro cyntaf, a bod pobl eraill wedi clywed nhw'r blaen yn barod wedi derbyn y gwirionedd. Ond mae'n bwysig i ni gymhwyso'r ddau ffordd yna. Bod ni'n cymhwyso'n gyntaf i'r rhai sydd ddim yn credu, sydd heb wir ddod at Iesu Grist, ac hefyd i'r rheini sydd wedi credu. Achos wrth gwrs, ni'n gwybod bod modd i ni fod yn yr adeilad hwn a peidio credu. A modd i ni ddod ar y sul, ond peidio wir adnabod Iesu Grist. O'r gorau, felly, neu ddechrau gyda'r cymhwyso y gwirioneddau hyn i'r rhai sydd heb ddod at Iesu. A dyma ni'n clywed y goleuni sydd yn llywyrchu yn y tywyllwch, a'r tywyllwch nid oedd yn ei amgyffred. A Ioan yn dweud, newch chi ddim ffeindio atebion bywyd. Newch chi ddim ffeindio goleuni yn nunlle arall, heblaw fan hyn. Mae'n bwysig, mae'n thema pwysig mae'n ysgrifennu amdano fe. Mae pob man arall yn dywyllwch i gymharu â'r gwaredwr. Allwch chi astudio am flynyddoedd, allwch chi wneud ythriaeth, allwch chi fynd ac ymweld â'r holl grefyddau eraill yn y byd, ond mae Ioan eisiau nhw wybod dim ond fan hyn mae gwir oleuni. Allwch chi hyd yn oed fod yn grefyddol iawn. Ond tan i ni ddod at Iesu Grist, credu yn Iesu Grist, i ni yn y tywyllwch. Dyna yw ystyr Ioan fan hyn. Mae rhaid ymateb i'r goleuni hyn. Gofleidio'r goleuni. Ymddiried yn y goleuni. Peidio roi'n pwys ar unrhyw beth arall. Peidio ymddiried unrhyw beth arall. A chi'n modd, y peth dychrynllyd yw, mae'n colonau ni wastad yn ymddiried yn bethau, dyn nhw? Ni wastad yn ffeindio pethau eraill fwy'n had na clywed geiriau Iesu Grist. Mae hwnna'n wir amdano ni gyd. I ni wastad yn dueddol o ymddiried, wel, os gen i swydd, neu os gen i ddigon arian yn y banc, neu os gen i ddigon o ffrindiau, neu os yw teulu mynd i ofalu amdano i. Ond mae Duw moyn i ni ymddiried yn Iesu Grist i gael bywyd tragwyddol. Dim yn unrhyw beth arall. Pan i ni'n mynd i sefyll gerbron Duw, beth fydd sail yn hyder ni? Dyna'r cwestiwn yma Ioan yn ateb. Beth fydd sail yn hyder ni? Mae pob crefydd arall yn y byd yn dweud, wel, fi'n gobeithio, fi wir yn gobeithio nawr, fydd yr holl bethau da na dwi wedi wneud yn cyfri mwy na'r holl bethau drwg dwi wedi wneud. Ond mae Ioan yn dweud na chi methu heiddi fe. Mae cyfan arall yn dywyllwch. Sut modd i fe weithio fel yna, achos dim ond yn Iesu Grist mae goleuni bywyd tragwyddol. Felly, waeth i ni roi gorau ar mesur pethau yn y ffordd ni'n dueddol yn wneud. A ni gyd yn dueddol yn wneud e. Mae Ioan yn dweud, dewch fan hyn, drychwch fan hyn, ystyriwch pwy yw hwn. O'r gorau. A nawr, wrth gwrs, yn ni'n ystyried yr ail bwynt, sef
Sut i ni'n cymwyso'r pethau hyn i'r rhai sydd wedi dod i ymddiried yn Iesu Grist, sydd wedi dod i'r goleuni, sydd bore yma yn addoli Duw y Beibl, sydd wrth ein bodde yn gwrando ar eiriau Iesu Grist. Sut i ni'n cymwyso'r pethau hyn bod e'n dduw a bod e'n waredwr? Wel, fi'n credu bod e jyst yn hawdd i ni sylweddoli bod ni'n colli'r canolbwynt. I ni yn rhoi pethau allanol, ni'n rhoi pethau sydd ar y cyrion, weithiau yn y canolbwynt, ar un peth na sydd yn ganolog i'r cyfan, ni'n dieddol e roi ar y cyrion, ni'n dieddol anghofio am Iesu. Ond mae Iesu'n yn rhoi darlun anhygoel i ni yn Ioan pennod 15. Mae'n dweud fel hyn, taw fe yw'r wynwydden. Mae'n dweud wrth ei ddisgyblion, fi yw'r wynwydden, a chi yw'r canghennau. Chi'n gweld, os ydyn ni moyn derbyn mwy o fywyd, a bod yn fwy ffrwythlon, mae Iesu'n dweud, yr unig ffordd mae hwnna'n digwydd, ydy bod ni ynghlwm â Iesu Grist. Yw canghennau ar wahân i'r goeden, methu dwy'n ffrwyth, yn i gyd yn, mae'n chwerthynllyd o syml, yn dywe? Ond y gyd mae Iesu Grist yn dweud yw, gnewch yn siŵr bod y cyswllt yma, bod chi yn rhan o Iesu Grist, bod chi'n nabod Iesu Grist, bod chi'n gwrando ar eiriau fe, bod chi'n dibynnu arno fe. Mae'n ddarlun anhygoel. Chymod pam? Achos dim disgwyl i ni wneud dim byd yn ei nerth ni. Dyna pam bod hwnna'n grefydd i weinied, bod e'n grefydd i bobl sydd heb obaith yn nunlle arall. Achos ni'n gallu dod at yr un sydd yn rhoi bywyd i ni. Ni'n gallu dod, pa bynnag cyflwr i ni heddiw yma, jyst gofyn, arglwydd, wneud i wneud fi'n ffrwythlon. Dyna eich chi obaith i bwy bynnag yn te. Dyna obaith i ni os ni wedi credu 10 mlynedd yn ôl, nes i wedi credu di Sul diwetha, ni'n dod o'r newydd, bob di Sul, ac ni'n sylweddoli Iesu sy'n rhoi'r cyfan. Ac i ni, dyna gyd i ni'n neud yw derbyn. Mae'n ffydd sy'n gorffwys yng ngwaith Iesu Grist. Mae'n ffydd sydd yn gorffwys yng ngallu Iesu Grist. So Duw yn gofyn i ni fod yn gryf. Yw Duw ddim heddiw yma gyda'r sialensau sy'n gwynebu'r capel fan hyn, ni fel Cristnogion fan hyn, Dyw e ddim yn disgwyl i ni gael yr holl atebion. Mae'n disgwyl i ni nabod yr un sydd ar holl atebion. A mae hwnna'n wefreiddiol yn dweud. Mae'n neges i bawb. Felly, dewch i'r goleuni. Dewch am y tro cyntaf, dewch o'r newydd. A mae'n rhoi gorffwys i bawb sy'n dod. Amen. Fe ganwn ni'r emyn ola, os gwelwch yn dda, emyn 370. Does gyffelib iddo ef, ar ddeiar yn y nef, trech ei allu, trech ei ras, nad ymderau calon gas, a'i ffyddlondeb sydd yn fwy, nag angheuol ddwyfol glwyn. 370.
Dydithiad yr arglwydd i achadwedi, a llywyrched yr arglwydd ei wyneb arnat, a thryger haer wrthyt. Dyrchafed yr arglwydd ei wyneb arnat, a rhodded i ti dangnefedd. Amen.